Bagong dating guys ang ating parcel. Ganda ng balot guys oh. Check natin guys kasi yung una ko guys merong defective. Hindi naman papalitan pag sabay-sabay ang ano. Apat ko lang yung pan natin guys. I-check out yun na yun guys sa aromasit na ay itong USB guys. Yan guys. Ito naman guys. Okay naman guys oh. Okay siya guys. And the run. Ito pangalawa natin guys. Okay guys. Check out nyo na sa basket guys ha. Napakamura lang nito guys. Check out nyo na guys.